Kreashon i matrimonio. Esei ta e título di ayera, ruman. Den lokual ku Dios a krea, matrimonio ta solamente entre hòmber i muhé. Esei ta kla i raspá. Esei tabata e título di ayera, Kreashon i matrimonio. Risibí un kordial saludo awor di bo amigu Boyce Edmond Isidora, direktamente for di e studionan di Solushon TV i ku e pas i trankilidat di Reina ku bo stan na unda bo son ta. Nos sa esei ta mi máksimo deseo. Nos ta prepará pa nos drenta mes ora den e lès, e lès saká for di Kon pa Interpretá Skritura, pero nos ta pidi e kompañerismo di Spiritu Santu awor pa bai ku nos. Kita tur kos ku por ta stroba nos awor ki for nos mente, Pa nos bai studia e les pa nos por komprendé lokual ku e ta papia ku nos awoki i hasi nos sabí i riku den su kosnan, pa na final di e les nos sali eifó i kompartí e les ku tur esnan ku ta den nesesidat. I nos ta pone su mandato di Mateo 28, 19 den práktika. P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Nos ta kumpli ku bo mandato, Tata. I nos ta pidi tambe pa laga pa tur lokual ku ta bai sosodé awor aki, tur lokual ku ta bai sali for di e studio aki, tur lokual ku ta bai sali for di nos lepnan, ta kuadra ku e propósitonan ku bo tin kuné pa nos. No laga nos hasi nada, no papia nada ku abo no a hasi. Nos ta gradisí bo ku bo usa nos komo medio riba karetera pa trese mensahe na tur esnan ku ta den nesesidat. Danki nos ta pidi bo den nomber di esun ku no a peka, ku ta Cristo Jesus. Amen, amen, aleluya. Awor si nos ta kla pa drenta e les di awe ku titulo nobo, so kada dia tin su les. E titulo di awe ta Kreashon, e Kaida i e Krus. Pamp'e yen sheitu manera semper, Beibel ta prohibé un konekshon ku no a wòrdu kibrá entre e kreashon perfekto, e kaida, e Mesias primintí i e redenshon final. E mayor evento aki ta bira e base di e tema di historia di salbashon pa e rasa humano. O kiko a sosodé ku Dios su kreashon perfekto? Génesis un, 31 i dos, 15 te ku 17 i 3 te ku 7, i e ta bisa, I Dios a mira tur loke el a traha i ata, tur kos tabata masha bon. I tabata atardi i tabata meinta, e di seis dia. E ora ei Señor Dios a kohe e hòmber i a pon'é den e hòfi di Eden pa kultiv'é i kuid'é. I Señor Dios a ordená E hòmber bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Génesis 3, 1 Awor, awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku Señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat, Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di e fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di e fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Seguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su Fruta i a kome, i el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné, i el a kome. E ora ei wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunu. Anto nan a kohe blachi di figo pega na otro i a traha lanterna pa nan mes. Dios a deklará su kreashon masha bon, esei ta den Génesis unu 31. Kreashon a keda kompletá e ora ei Eden tabata floresé riba tera. Adam i Eva tabata tin akseso liber na e palu di bida. Ningun mancha di piká òf sombra di morto a daña e bunita kreashon. Palabra di Ellen G. White, Rumannan Patrick and Prophet, página 47. Dios a atvertí Adam i Eva ku si nan kome for di e palu prohibí, seguramente nan lo muri. Sea Génesis 2, 15, 17 nos kaba di lesa. E kolebra a kuminsá su diskurso ku un pregunta i despues el a kontradusí loke Dios a bisa kompletamente den Génesis 3, 4. I e kolebra a bisa e muhé, Seguramente boso lo no muri. Satanas a primintí Eva un gran konosementu i ku e lo ta manera Dios. Opviamente, el a kere Satanas. O kon Pablo ta konfirmá Dios su deklarashon den Génesis 2 diesinku te ku diesshete? Nos ta lesa Romanonan 5 diesdos i Romanonan 6 bintitres ta bisa kon e siñansa aki ta relashoná ku e evolushon teístiko. E ta bisa, P'esei, meskos ku dor di un hende, un hende, piká a drenta den mundu i morto dor di piká, Asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Kristu Hesus nos Señor. Den Skritura nos por mira kaminda e último skritornan bíbliko a konfirmá deklarashonnan bíbliko hasí promé I a proveé splikashon adishonal. Den Romanos 5, 8, Pablo ta skirbi tokante di e piká i e beyesa di e salbashon. Dor di un hende, un hende piká a drenta den mundu i morto dor di piká. I asina morto a pasa pa tur hende, Romanos 5, 12. Pero Un perspektiva evolucionario lo bisa ku morto lo tabata tei miónes di aña promé ku humanidat. E pensamentu aki ta implikashon serio pa e siñansa bíbliko di e orígen di piká, Kristu su morto supstitivo na e krus i e plan di salbashon. Si morto no wòrdu relashoná ku piká, e ora ei pago di piká no ta morto. Romano 6, 23. Wak e Kristu lo no tabata tin motibu pa a muri pa nos piká. Pues, kreashon, e kaida i e krus ta konektá ku otro na un manera inseparabel. Promé Korintionan 5, 45 i 47. Asina tambe ta para skirbí, E promé hende, Adam, a bira un alma bibu. E último Adam a bira un spiritu ku ta duna bida. E promé hende ta di tera, trahá di stòf, i e di dos hende ta di shelu. Un kreensia den e teoria di evolushon, evolushon di Darwin, Asta si algun konsepto di Dios wòrdu hinká den e proseso, lo destruí e base di kristianismo ruman. E koi ta peligroso, evolushon, evolushon di Darwin. Su a e koi bon, nos tin ke konai den iglesia, ruman. Ok, esei tabata e lès di awe. Ta gradisí bo ku bo a soportá mi. Gradisí bo ku nos por a studia e lès huntu. Mi ta gradisí bo ku bo a tune, ruman. Awor. Kila sa kaba ku nos a komprondé, nos ta bai pone Mateo 28, 19 den práktika, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Pero si tin algu ku ta stroba bo ku no por sali eifó, semper mi ta pidi bo pa bo share, ruman. Ami si a kumpli ku mi parti. Ma kumpli ku e Echonan 20, 26. P'esei mi ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, ruman. Mañana, mañana awor. Ke hay mañana? Mañana tin un resumen, manera nos ta kustumá, nos ta resumí for di day one te awe kiko ta e kosnan ku Señor a habri nos mente pa nos por a komprondé. Nos ta resumí nan den un resumen kortiku i ta wòrdu presentá. I no a keda mi nada mas, nada ménos, di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.